Momento de ir rápido por las calles. Uy. Uy. Joder, de que me cuide en mi casa, me siento sola, dice. Ay, no, mejor quédese sola. Ay. Vamos a buscar otro carro. Grúa. Vamos a atropellar gente. A ver que no haya nadie dentro del carro. A ver. Sería un buen momento para robar. Ay, pero no puedo. Ay, voy a llevar su carro. Ay, vámonos. Oh, oh. Captura fallada. A ver qué más puedo usar. A ver, de camión. Nada. ¿Cuál más? Y este. Este es de lo que te recogen la suciedad de tu alcantarillado. A ver qué más. Moto. Bueno, por lo menos tengo casa sola. Nadie me va a decir qué hacer. Noticia de última hora. Un hombre chocó contra un poste en la... Un hombre de moto chocó contra un poste en la avenida de... Ay, no. A ver qué más. Yo me jodí de ver mi canal en la tablet. ¿Cuántos suscriptores tengo? Pues, todavía 10. Mío. No es nada. Oh, no. Hagamos que yo estoy viendo mis propios videos. Me da 4. Estaba pensando algo. A ver, me voy a... Para mañana, A ver. Al parecer no tengo una casa. Yo me he dado mucho. Ay, tengo ganas de ir a comprar, pero ya es muy tarde. Bueno, pero tengo que ir.
Bueno. Bueno, a ver qué me puedo comprar. Tengo hambre, no he comido en todo el día. A ver. ¿De dónde es que atienden? Buenos días. Para comprarme unos doritos y una hamburguesa y una Coca-Cola, ¿cuánto sería? 50 pesos. Está muy barato. Pero bueno, adiós. Vámonos. Ey, ¿yo por qué apago esto? Listo. Cierro. Bueno, me lo iré a comer mientras. ¿Alguien sabe cómo se prende la televisión? Bueno, al menos. Ay. Enter pues, enter. Ay, Dios mío. Todo esto me pasa. Eso está bien. Uy. Eso. Para un colombiano todo se ve barato. Primero de seguir para tu herramienta. Hagamos que yo me la acabé acá. Ay, bro. Para el deleite.
Era lo que estaba buscando. Bueno, al menos la tengo desde... el colegio. ¿Y esto qué? Correo y paquetes. Chatarra, chatarra, ¿quién me vende chatarra? Me vende chatarra. Eso. Voy a echar rápido. ¡Ay, mi camión! ¡Mi camión! No me quedé sin nada. ¡Ey, mi camión! ¡Ey! ¡Ey! No, mejor no. ¿Será que atrás puedo llevar gente? Ay, pero este cabo... Ay. Tu papá fue a la guerra. Permítame. Ahí todo se olvidó de nuestra familia.
Uy, uy. No sé qué estamos haciendo. Ya, me tienes aquí pitando como loco. Voy. Este me viene siguiendo. Este tipo se la va a ver conmigo. Ya te... Ay. ¡Megalodon!
quiere. Ah, bueno, mejor quiere estar jodido. Wow, que es que puede manejar